Дала барт цхьа болба вай. Укх балха ког дӀа мел лайзачунна Даьла раьза хилва, Дала лайза ког маьлехьа болба. Со ала ловргдар сона, хӀанз вӀашагӀкхийтта дикка ха а яьккхай вай. Къахьийгачар къахьийгад вайна, ладийгӀачар ла а дийгӀад, укхаза мел вахар къахьийга ва, бийсаш йоахаш, ди доахаш, дий хьона, шийна ховш йолча халонах, дий хьона, цох Дала хьакхелла хӀама ца деш, сеца еш, дий хьона, дегӀад вай. Тахан фу а дале, укх оргкомитето хӀама йоахий вайга сийсара, укхаза шоаш арабаьккхача наькъа юхера хам бола болх. Уж, дий хьона, вай фу а дале, тахан духьаш дац из. Уж хьалбаьнна лийна нах, уж эрсий вайна духьал баьннаб, Дала шоай аьттув хьалбаьккхача хана. Аьттув байнача хана гӀалгӀай ийшаб царна массаза а, гӀалгӀаша дукха лелабаь болх ба. Вай къахетаме къам хиннад вайна дилла. Нохчашца а хиннад, цу хӀирашца а хиннад, эрсашца а хиннад. Къам мел ийшача хана, низ мел ийшача хана духьал лаьттад вай. Цох вайна хьахинна баркал тахан вайна бӀаргаго. ТӀаккха са ала ловргдар, тхо тайпови совете аз шозза-кхозза аьннадар укхаза. Аз дехар ду шуга. 35, 36 тайпан нах да тхо цига дахар цхьацца саг. Кхоана 9 сахьат даьлча тха заседани я. Шоай тарлучар, хьалха шоаш яхар дергдолаш вола тайпан цхьацца саг мукъагӀа хьавайта, 120 совгӀа тайпа да вай, гӀалгӀай. Из нах вӀашагӀбетте, юрте вӀашагӀтохаш йолаш йола, юрт вӀашагӀбетта болаш йола нах, из-м дика дар, хилча дика да. Тайпаш да цига дезаш дар. Тайпах хьахиннад вай къам. Цудухьа активисташ яхаш бола нах тхьовра коммунисташца дӀабаьнна баьннаб вай. Цох пайда баьнна бац. ХӀалакде минот яха яц вай цар хӀалакде. Уж активисташ яхараш бута ба вай. Кегий нах дика ба, шоайла хьалха латташ боккхагӀа болаш, шоаш яхар дергдолаш бола нах бале. Цудухьа оаха хьалха а аьннадар, хӀанз а яха конгресс мегаргйолаш я, мегаргьяц яхац саго. Цига денна съезд представителей тайпов ингушского народа яхар из халонца ергйолаш яц. ХӀана, Конституци нарушить даь, из Конституци палашка хьаяь когаш тӀахьакха баьннаб вай хьакимаш, вайна хьалха баьнна латташ бола. Цудухьа цун кара яц из съезд е. Съезд е така, пока тайпови совет кара я. Цудухьа кхы болаш бола нах, аз дехар ду шуга. Цхьацца саг, шоай тайпан саг, оаш яхаш дергдолаш вола саг викал ве, хьалхаваьккхе хьавайта. ХӀана, со цу тайпо вайта ва, сол боккхагӀа болаш Овшкъунге укхаза нах багӀа, аз хьабувла аьнна хьаарабаьнна де багӀаш укхаза ши цу болхаш. ХӀара тайпан оаш шоаш яхар дергдолаш вола тайпови саг, викал ваь саг хьавайта. ХӀана, шуга дӀадахьаргда бакъдолаш дола хӀама, цига ваха вӀаши яь йолаш йола ваӀда, ер нийсагӀа да вайна дича, ер дӀаваьккхача бахьа ва, ер витача бахьа ва яхаш долаш дола хӀама нийсагӀа да вайна. ХӀана, хӀара тайпан, цхьа тайпа дац гӀалгӀай, ялхар.